Musica Bella a tutti da Porkmods Eccoci qua in questo nuovo parkour Questo parkour è stato creato da Manu Ok suini riprendiamo che mi avevano chiamato Scusate adesso però facciamo il parkour Allora andiamo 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 Lo dobbiamo completare L'unica cosa dobbiamo fare attenzione Perché qui è come se già siamo armati Perché stanno le pallette di neve Quindi non ho invitato tanti giocatori Allora andiamo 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 Di lato devo salire vai Vai sui perfetto Andiamo saliamo anche qua non lo so No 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 Oh si si raga perfetto Allora adesso però dove devo andare Dove ah di qua raga Sogna sali sopra me sa Andiamo perfetto Andiamo perfetto Allora proseguiamo Andiamo anche qua sopra Ok E' bellissimo fare il parkour innevato però eh E' favoloso Ok Andiamo ancora Salta sui Perfetto Vai andiamo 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 Che a fine parkour ci dovrebbe essere un suino gigante Guarda quelli stanno pure avanti Allora qua cerchiamo di non sbagliare nulla Vai vai sui C'ho la visuale è tipo troppo vicina Ok Qua cosa devo fare? Devo salire Perfetto Allontaniamo un po' la visuale Perfetto Oh mi sa Qualcuno è cascato là Si è Alexio Poveretto Allora andiamo Anche d'altro è cascato Alla fine raga Non ammazzo tutti Ci prendiamo a pallate di neve Se ci riesco Dai per fuori sui Tu non mi uccidere No no È un bravo suino È un bravo suino natalizio Grazie Vado io Vado io sui Allora andiamo Guardate raga L'equilibrio innevato Si scivola Dobbiamo fare attenzione Che è scivoloso Mi sa Ok Adesso andiamo Di là Ce la facciamo Credo di sì Vai sui Vai sui Che qua si scivola Perfetto Un po' più avanti Vai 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 Ok Siamo messi bene Sembrerebbe di sì Vai sui Vai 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 Perfetto Allora andiamo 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 Cosa c'è Uh Le BMX Andiamo subito di BMX Allora vai suino Che ce la devi fare Bellissimo però innevato Proprio stupendo Mi sembra che la neve la rimettono a capodanno Perché la levano poi Allora adesso dobbiamo fare il trick Bisogna andare da questa parte Aspettate che qua però se casco muoio Dobbiamo rifare tutto Non è una gara Quindi facciamo Così Qua impegniamo Vai Vai ce la dovrebbe fare Perfetto Allora Spettacolare questo parkour Mezzo a piedi In BMX Eccolo là Al suino gigante Non vedo l'ora di vederlo Allora Adesso Dobbiamo rifare la stessa cosa Però Però ricordiamoci Che non siamo in gara Quindi Se sbaglio È un problema Dai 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 Qua impegniamo subito Vai sui Vai sui Vai Oh no regà lo sapevo Siamo ancora vivi Sì Meno male perché Stavo per cascà Cioè so cascato però Stavo per morire Volevo dire Allora andiamo Andiamo Saliamo anche qua sopra Ancora Perfetto È quasi Oh Dopo con i quad No regà Spettacolare Grandissimo Manu E i parkour Così regà Mi piacciono Non tanto De più Allora qua Salta sui Oh Mamma mia Stavo andando oltre Qua c'è il suino innevato Allora Adesso Dobbiamo Salire qua sopra Prima cosa Andiamo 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 Che adesso Dobbiamo fare un pezzo Di parkour Con i quad Spettacolare Vai Vai sui Vai sui Mamma mia Che figata Ok Ci prendiamo proprio Questo verde Perfetto Andiamo Eccolo l'alzuino Spettacolare Vai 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 Ok Andiamo qua Regà Non devo cascare qua Vai Che ce la fai Sui Vai Che ce la fai Andiamo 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 Proseguiamo Perfetto Ok Abbiamo quasi fatto Non ne sa Vai Oddio Che è sta rampa Così Vabbè Scendiamo a piedi qua Ok Adesso però Andiamo Qua sopra Ok Ha saltato Andiamo ancora Andiamo ancora Che adesso Ci andiamo a prendere tutte le armi E guardate Il mega suino Quanto è bello Stupendo Regà Ci prendiamo tutte le armi E adesso Ci facciamo un bel Potere Tutto Del suino Natalizio Con vicino Il suo suino Che è spettacolo Meraviglioso Questo deathmatch Allora Prendiamoci un altro po' di armi Però Gli altri non li voglio uccidere Con le armi Facciamo così invece Ci prendiamo a pallettate di neve Appena scendo giù Adesso però Voglio andare a riprendere Di nuovo il quad Vai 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 Ok E ci facciamo Non lo so Vediamo se ce la fa Andrà avanti No Andrà avanti no Però Ritorniamo indietro con il quad Vediamo fino a dove arriviamo Vai su Andiamo veloci qua Andiamo velocissimi Ok Vai ancora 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 No Sì sì Qua ce la fa anche Perfetto Allora Qui Ce l'abbiamo fatta Adesso Mi sa Che ci conviene Scendere Nel tubo Però è tosta Non saprei Sì L'unica soluzione È andare là dentro Comunque Ci proviamo Riga Ci proviamo subito Tanto al massimo Moriamo Tanto le armi Le abbiamo prese Adesso andiamo Qua sopra No Per pochissimo Per pochissimo Moriamo Sì Sono morto Ok Adesso Ci divertiamo Perché devo prendere A pallettate di neve Quel suino Ma appena ne casca uno Intanto mi faccio Il rifornimento Di pallette di neve Qua Quante ne posso avere Massimo nove Ok Eccolo l'arsuino Selvatico Oh se lo becco L'ammazzo pure Perché C'ha pochissima vita E qua Sui Vieni qua Vieni qua Che te faccio secco Con le pallette di neve No regà Non vuole venire C'è qualcuno Qua sotto No Dobbiamo aspettare Che casca Proprio qualcuno No Quello della mia squadra È cascato Che peccato Allora Nessun nemico C'è ancora Dai Qualcuno arriverà Sicuramente Ok Si è appena suicidato uno Adesso Gli tiriamo Un bel po' Di pallette di neve Dove sta Eccolo qua Il suino Ora Mamma mia Mamma Oh l'ho preso in testa Regà Lo prendiamo in testa Sì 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 Lo prendiamo Ora lo fanno secco Così regà Vai Vai Tutta in testa Te devo arrivare Un'altra in testa Regà Gli è arrivata Oh Nevo rendere un po' Di neve io Ok No Non me la lancia in testa È la miseria Ma io faccio gli headshot Proprio Oh Ah momenti Si era chinato Se no era un altro headshot Oh pure qua Allagato Mi sa perché era un headshot Prendiamo un po' De pallette Allora vai Eccolo qua Headshot Guardalo Che cosa passa Oh Oh pure i capriole No eh Le capriole No eh Tanto non me butti giù Non me butti giù Allora aspettate Qua è una sfida Qua è una sfida Per chi prende in testa Gli altri suini Lo prende un po' Di pallette Ok Ok Siamo al massimo Vai sui Vai sui Che te becco Te becco in testa Se non ti chidi Dai Oh non riesco a shotarlo In testa Io sto quasi E sono morto Per pallette di neve Allora Quante pallette di neve C'ho Ma sa pochissime Levate questo Ok Devo fare il pieno Di pallette di neve Ok Sta diventando pure Sempre più giorno Se non mi sbaglio Allora Guardate quanto è luminoso Adesso Troppo Eh questo ci vale bazooka Pure io ce l'ho le armi Anche io Però facciamo pallettate di neve Vai Vai Oh non riesco A lui A lui lo becco in testa Oh guarda Le schiva tutte Le schiva Tutte quante Prendi altre pallette Sui Altre pallette di neve Intanto non mi becchiate Non mi becchiate Che sta a fare quello Che sta a fare Le becco in testa Mamma mia Eh dai Non riesco a beccarlo in testa Regà Non ci riesco Un acquittato Però mi sa che non era qui a giocare E muoio sempre così Per la palletta di neve Vediamo chi vincerà Eh Allora Altre pallette di neve Devo tirare io Dove stanno Eccole qua Eccole qua Uno devo shottare Oh Si è chinato proprio Al momento giusto lui Allora Ok Questo ho sciotto in testa In testa Oh Vicchia Non è valido Non è valido Guardatelo Oh l'ho preso in testa Non sei cascato Il suino Lo becca in testa Oh finalmente Finalmente Anche lui in testa No No ma quasi Quasi regà Dai un po' più su Devo tirare Allora prendiamo altre pallette di neve qua Guarda questo col fucile Alexio Tutto tranquillo Ah regà Ho messo danni quadrupli Perché ero morto Ma impostato Cioè l'ho impostato io Danni quadrupli Ora una palletta di neve Dovrebbe fare tipo Troppo danno Vediamo un po' Tipo se lo becca in testa Dovrebbe morire Con i danni quadrupli Vediamo quanta vita Gli togliamo a lui normalmente Pochissima Oh Gli era tolta un bel po' eh Guardate Un altro po' di pallette di neve L'è morto eh Aspettate Eccolo Mamma mia Troppo potenti Sono ste pallette di neve Allora ne prendiamo altre Alexio si sta a fare un selfie Allora Eccolo qua Eccolo qua In testa E vai E è cascato Dove sta un altro Eccolo Marietta proprio Una pellettata Quasi T'ho preso Sui Ti ho preso Adesso ti ribecco Ti devo ribeccare Sui non ad alizio Sui non ad alizio Che casca giù Ti ribecco ancora Dai No mi ha ucciso Ok ho fatto rifornimento Di pallette di neve Ora lui lo uccidiamo subito Sì È morto Allora Stiamo vincendo noi eh Nonostante io Un ben di dio C'ho di armi qua Allora vai Oh no Non volevo sui Non volevo Spararti con l'arma Ho sbagliato Scusami Non lo dovevo fare Ora sta a fa un potere Tutto del suino Vediamo se lo becco in testa Da qua È difficile eh Però si potrebbe beccare Secondo me Dai Beccamo in testa No Oh oh Sto attento a questo Che mi sciotta Allora Dai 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 Guardalo Che lo sta a prendere pugna Quello No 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 Prendi altre pallette Sui Oh Devo prendere pallette di neve Io Ardalo Aiuto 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 Sui una foto Mo' sa Vamo Aspetta Aspetta Al secondo che puro Io devo fare un selfie Allora Facciamo un bel selfie Dove stanno tutti quanti Stanno qua dietro Sì Venite tutti qua dietro Che se famo un bel selfie Dove stanno Eccolo qua Un suino Sta arrivando Eccolo qui Ora stanno arrivando anche gli altri Ci facciamo un bel selfie Di Natale Anche se ormai È passato Guardalo Niente regà Un selfie finito male Alexio ha ucciso a tutti Con un bel bazooka Anche io ci avrei un bel bazooka Infatti per vendicarmi Anzi Andiamo solo vicini a look E vi facciamo vedere che cosa abbiamo Quindi deve stare attento Ok Adesso però un bel selfie Fatto per bene Allora Speriamo che non mi picchia di nuovo Scusa Ma ha scritto Tranquillo Vai sweetie Selfie tutti insieme Selfie mentre quello sta ammazzando Quell'altro Vediamo questo come è venuto Carino Questo ce lo salviamo Ma ne facciamo anche un altro Di selfie Allora Vediamo un po' Eh la miseria Un selfie esplosivo Era questo Questo sta su una chitarra Dove stanno tutti gli altri Sono morti per adesso Dobbiamo aspettare che respawnano Allora Eccone uno L'altro dove sta Qui non si vede nessuno Dovrebbe arrivare anche quell'altro Eccolo qui Ora lo facciamo tutti insieme Anche se i suini si picchiano E non possono stare fermi Durante il selfie Come posso farlo carino Così rega Mettere il suino picchia Vediamo un po' Ok Vediamo com'è venuto Ok carino C'è il suino natalizio Che sta a litigare Con quell'altro Là dietro Perfetto Ma adesso continuiamo la guerra Di pallette di neve Sono al massimo Io sì Al massimo Boom Oh non è andato giù Non è andato giù Sto suino Vai giù Allora becchiamo il suino natalizio Oh rega perché di becco in testa Non succede niente Come è possibile Come è possibile Dove sta Eccolo qua Eccolo qua Bam Io ho tirato un cazzotto direttamente Allora Prendiamo altre pallette di neve Ok Adesso Facciamo secco Sto suino natalizio Eccolo qua Oh Come sono cascato io Come se qualcuno mi ha preso in testa Adesso lui muore Adesso tu muori con una palletta di neve Devi morire Ok Bellissima kill Allora Ricarichiamoci Perfetto Dove stanno Dentro Visto che è chiuso Vediamo se riesce a prendere le pallette di neve Pure qua sopra Vediamo un po' Ah no Ma sono pieno Aspettate che devo levarne una Vediamo un po' se la prende anche qui Sì regale Prende ovunque pallette di neve Saliamo Dove possiamo andare No Sono cascato Non lo so Mancano 3 minuti e 8 Dove possiamo andare Non si sa Allora Eccolo qua Suino natalizio Muori In testa Rega Spettacolare Ti ribecco il testo E la miseria Di nuovo Di nuova elezione Sta a prendere a calci Poveretto Allora Eccolo Suino natalizio Direttamente una pistoletta Da Poveretto Dove sta Eccolo qua Oh Anmazzano dove è passato vicino Dai sui Dai sui Becchi in testa Non ho finite pallette Le ho finite Ricaricati Ricaricati subito Ok Ancora Perfetto Eccolo qua Suino Sta proprio lì che sta scappando E' solo che non riesco a beccare Andiamo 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 Eccolo qua Look Guardate un po' Bamba E' andato giù Dove sta quell'altro Eccolo qua Vai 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 basta solo una palletta di neve Oh Mamma mia Ha schivato E l'ha buttato giù Adesso lui lo fa mosecco Con una palletta di neve Vai Perfetto Dove sta Manca ancora un minuto e cinquantotto Mi servono altre pallette di neve Ormai è quasi notte Guardate Eravamo partiti con il giorno E poi Si è subito fatta notte Vai Perfetto Ucciso Anche lui E pallette di neve Sono troppo divertente Oh la miseria Oh regà Che effetto è Se io metto la visuale così Sembra un tramonto suino Guardate Invece tipo È la luce che riflette Guardate quanto diventa rosso È assurdo Non si sa il perché Pure gli altri poi C'hanno il bagliore Non lo so perché succede questo Qua No Succede solo qua Se guardiamo verso giù Guardate come diventa rosso Non si sa il perché Ora lo uccido subito Con una palletta di neve Vai Ok Ormai è quasi finito Questo deathmatch Guardalo Alexio Aggressivo Con l'MG Da combattimento Anzi All'ultimo Facciamo così Regaliamo tutte le armi Tutte le armi Regalo Il suino è buono Anzi È arrivato il suino Babbo Natale Regaliamo tutte le armi A tutti Vedete qua Suini Armi per tutti Armi No Mi ha ucciso Mi regalo l'armi E mi uccide No Io ho regalato tutte le mie armi Anzi Adesso tutte le mie armi Ora Non ho più nulla Aspettate Sto bazooka Non se vuole levare Ok Ho solo pallette di neve Soltanto pallette di neve Mi bastano Solo queste Ancora ci stanno armi Mie in giro Mi sa Sì Qua c'è il cecchino Che non voglio Tanto ormai È quasi finito Guardalo Ci vanno pesanti Io non c'ho armi Voglio uccidere l'ultimo Con una palletta di neve No È impossibile Ormai Se stanno a prendere A pistolettate Qua È impossibile A questo pro No È la miseria Che ha tirato Una cecchinata Più una bazookata Ardalexio Che mire che c'è Assurdo Comunque sia È andato vincitore Se vi è piaciuto Questo deathmatch Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Se vi è piaciuto Su Instagram Siamo tutti Questi sui link Bell Siamo tutti Siamo tutti